Nuko rero, nshuti bakunzi ba Sun Stars TV, turabipfurije umwaka mushasha, tugenda tubipfuriza ibyiza by'umwaka mushasha bize bibabeko vyose vyose vyose, ariko kandi tugenda tunabamenyesha ko Sun Stars TV ibipfuriza kuno mwaka wa 2021 wabera umwaka w'imigisha, umwaka w'amata n'ubuki, umwaka muzoronkamwo ivyo mwipfuje vyose mwabuze mu mwaka wa 2020 ariwo twaraye turangije. Nk'uko rero muriko murabibona aha, turi ni mu ntara ya Gitega, mu ntara ya Gitega neza na neza cane, ahantu bita Isimba, mu ishamba ry'Isimba. Akaba ari uku rero kuva Gitega ibaye capitale politique iriko itanguye canke iriko irahimbaza ama événements atandukanye. Tubasubije inyuma gatoyi, murazi événement ikomeye ya Miss Ngoma yabereye Igitega, no kwita ku nshuro ya mbere ko yari événement imeze neza cane. Ubu rero nguko uko Gitega igiye kuzokwama ihimbaza umwaka mushasha, nk'uko bagiye barabivuga yuko kino kirori bise Nyamacoma cyabereye mu ishamba. Ku mateka y'igihugu cacu Burundi, nibaza ko murabizi ko ari irya mbere. Ni Nyamacoma rero bebasha twovyita ko ari kubera Gitega yabaye capitale politique, abanyagitega rero bakaca bisanzura uko bavyumva, kubera ko intara ya Gitega isanzwe ifise umutekano utagabanije. One, two, three, give me that. Farasi, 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 farasi. Ngoma farasi, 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 farasi. Twobivuga gute? Reka mvuga ati nuko Gitega ifise umutekano wose, Gitega atawujya ugwara uwundi. Ariko rero nubwo biri uko, hari abenegihugu rero benshi bafise imyidogo igiye itandukanye, aho bidogeye abatunganije iki giteramo, abatunganije iyi Nyamacoma, abatunganije uno munsi mukuru wo kwigina umwaka mushasha. Abo nabo ni bande? Ni abenegihugu batari bake basanzwe baba hafi y'iri shamba. Twagerageje kuganira nabo, umviriza imyidogo yabo. Rebe ni sawa. Ni sawa nukuri. Baratwimira ngo ntitukarorere umwaka mushasha. None aha ni wacu, none batwirukana gute? Tugira amahoro. N'amahoro. Bavuze ngo abaza kwinjira ngaha baje muri party yitwa Nyamacoma, ni ukuvuga bagiye gukata inyama bazotse bazirye, mugabo barazigura. None mwebwe murafise amahera babanke? Amahera dufise. None bababwiye ko banke gute? Hari uvuze ko amahera ahari, muga ngo babanke. Oya, nubwo tuba dufise amahera, twe mubabaro dufise, twumvise itangazo ryavugiwe ku iradi, abanyagihugu bose baze kurorera ico kirori. Niyo dufise ngaha kugira bemere ko twinjira, wabaye umugani. Niyo yatwangira kubera iki kandi abo badutumiye? None rino shamba ko ari rinini, iyo mwicira hariya hirya mukagirane canke mukavuga ati aha ni iwacu? Turi hariya Nyabiro, turava tubibona turi hariya kure, kandi twe twegomba. Kubankira bavuze ngo iki? Je nahise nsanga babakumiriye ngo nibaveyo, ngo bigigwe no kwibaraba. Twagiye rero no kubera ibirori bitaragera, kugira ngo tuze kwinjira ari uko ibirori bitanguye. Nico rero twariko turabaza ko mwisho n'umwe tuza kwinjira mu nyuma. Yes, bakunzi ba Sun Stars TV, imyidogo y'abanyagihugu muriko murayumva. Bavuga ati bari kutureka ibirori bibe. Hama rero bene gihugu bakunzi banje, umviriza, bene gihugu bakunzi banje, iki giteramo bagomba bavuze umuziki, bagira bavuze umuziki, ni ukuvuga baratamba, mugabo kandi Yo. Ba nyokuru bababyaye baba bafise amafaranga. Oyaye, murareka babavyeyi bababyaye nabo bakumviriza, nimubimira. Mugombye murabaha, mugombye mukabima, tugira amahoro. Sawa sawa. Ego kweli. Ikindi tutamenya, none kwinjira ni ku mahera cyangwa ni ku buntu? Kwinjira ni kubuntu. None ibyo bafata nabyo bayifata ku mahera cyangwa bayifata ku buntu nyene kandi uko nyene? Ibyo bafata barabigura, ni ukuvuga muri mwebwe ndamwufise kwigurira. Amaze kwinjira, uza kuba afise icyo atanga arashobora kwisororera akagira umunsi mukuru nk'uko bitegekanijwe. Saba ubwo burenganzira bubonetse, twe turabishima, ariko mugabo adukumiriye tubyakira nabi. Mwe kubisanzwe imyidogo mufise ni uko babakumiriye mu ishamba ry'iwanyu, ahantu musanzwe mwibera. Kandi aribo badutumiriye kugira ngo dushobore kuza ngaha, kuko iyo batadutumira hari ukuntu twari kuba turi ku marigari iwacu, ntitwari kuba turi muri rino shamba ryo ngaha ry'uno munsi. Erega arabisho. Yes, bakunzi ba Sun Stars TV. Now reka tugende hariya ariko harabera party. Aha nubwo rero biruko baratevye barabareka baraza baratamba baridagadura. Rama nkuno mutama akomoka inyuma gato y'iri shamba ukuntu yari ameze muri bino birori. Aha ibirori byarabandanije biraryoha biraryoha biraryoha, inyama ziraribwa, inzoga ziranyobwa. Mu DJ yasaze yari DJ Brandon, ariko ndakwibutsa ko na DJ Bishoso yari ahari. Ibirori birabandanya birabandanya. Icatwengeje abantu canke canezereye abantu canke catangaje abantu nuko Igitega hasigaye hari ubuhinga budasanzwe, hasigaye hari ubuhinga budari busanzwe bumenyerewe. Aho rero hari uruganda rero rukorera ngaha mu gisagara ca Gitega aho bita Inyabututsi, uruganda rutunganya amatoilette à siège mobile, ari nabyo rero vyatangaje abari baje ngaha. Abatari bake rero baribaza ati: "Mbega ko hari isinzi ry'abantu, ishamba ntirigenda ryononekaye?" Oya, siko vyagenze, kuko barashoboye kubaka ubwiherero mu minota itarenga 10, akiherero kamwe kakaba karangiye, babifashijwemwo n'uruganda rukora amatoilette à siège. Nuko aha toilette à siège ngizi, raba rero ukuntu vyari bimeze. Icadutangaje nuko zino toilette à siège mu gushasa bashiramwo ibibazugwa, bijya bibazugwa vy'ibiti nivyo bashiramwo. Naza ko waca wibaza ati: "Bimeze gute?" Reka twarashoboye kwegera bamwe mu bazitunganije kuri ano mashusho muriko murabona. Uraza ukugurura gutya, hama ukajako, eh? Hama uhejeje kugira ibyo ugira, ugaca utora vya bibazugwa, ugaca ufata igikombe, ugaca usukamo. Ubiyoza igikombe. Yego, kugira tugumane isuku mu ntoki. Hama ugasuka, ugaca usukamwo amapapier hygiénique aba ahari, uca wigira kugira usige ikibanza gitunganije abantu kugira. Aho ariko aratwereka ukuntu uyipfundurura, ukuntu uyicarako, ukuntu uhejeje uca ushasa ukoresheje, reka ndavyite gushasa, niko ntobivuga, ariko bo bari bazanye ibibazugwa nivyo baca bayoza igikombe bakaca basukamwo. Abanyagitega rero bose isinzi no kwita igisagara cose hafi nka cose c'Igitega cari kiri muri rino shamba. Ngira ngo murabona ko imiduga myinshi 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 cane yari ihari, abantu bari baryohewe, babifashwamwo no mu DJ. Anachukua, anaweka. Yababwira ati: "Dusare," nabo ti: "Dusare." Dusare. Le général Dangote, anaweka. Le grand Mopao. Ibintu birabandanya biraryoha, birabubuki, abanwa baranwa, abatamba baratamba. Igiteramo rero kirahavura kiraja ku musozo, ariko ndakwibutse ko nkuko bari bavyemeye kabisa ntaco batari bakoze. Nuko rero Igitega, capitale politique, intara iri hagati mu gihugu, kuva aho ibereye capitale politique hariko haraba ibidasanzwe. Nuko igiteramo carabandanije kirabandanya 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 kirahera. Twe nka Sunny Stars TV reka tubashimire kandi twongera tubipfuriza kugira umunsi mwiza no kubandanya muhimbaza umwaka mushasha mwiza, ariko tutokwibagira kuramutsa abadukurikira bari mu makungu, diaspora y'Abarundi bari mu bihugu bigiye bitandukanye byo ku isi, turabashimira cyane. Abanyarwanda bashobora kudukurikira kubera ko duhabwa kuvuga ururimi rumwe, turabakengurukira, ariko kandi twokwibagira gukengurukira mwebwe mumaze kugira subscribe kuri no channel kugira ngo ibiganiro byacu bibandanye bibashikira atagatosi atakanenge n'agahwane. Sunny Stars.